Амма цхьа а бакъ ца беш, просто цӀераш ван, 20 шо ду вай, дац, цу аренан цӀене, цхьа а къуьйсуш хийцам бац ду, дӀа къуьйсуш, дӀа къуьйсуш, дӀа къуьйсуш, дӀа къуьйсуш, цхьа цӀе хьайо, важа дӀайоьдуш, лаьтташ ду хӀара дуй, тӀаккха тухий дуьйхьна, эцнех и хӀума а ца хуьлий, цара дуьйхьна, нохчийн къоман цхьа политика обозначить ца йой, дӀо цхьа нехан махкахь цхьа хӀумаш кхайкхам динехь, вай кегий нах гӀарчӀ яьлла, наха дуьйхьна шераш, ахча диш хьалакхиъна болу, цига дӀа а боьлхуш, дӀакхелха, дӀабовла уьш, летайо, чу буху. Церан тахана а хаьа вайна дуьйхьна, вай къоман юккъара зударий, бусулба йижарий, шайн бераш цӀене дуьйхьна, дӀо дуьйхьна, бусулба а боцуш болу нехан карахь цара хьийза а беш, да, цара лела а беш дуьйхьна. И хӀун шадерг хӀун ду? ХӀокху къоман хьалхаваьлла Ӏу ца хилар ду, дац. ТӀаккха оцу Ӏу ша Ӏу ву саго баьхна хуьлуш вац и Ӏу. Оцу Ӏун тӀаьхьа а хӀоьттина, оцу Ӏуно бохург а деш, цунна юкъахь гӀарчӀ яьлла чекхбовла накъостий ца хуьлий, ша Ӏу хуьлуш вац, но шен диканах чекхвалуш саго а вац. Цундела дуьйхьна, ва со ву, ва со Ӏедал ду, аса хӀокху тӀехь со первый, оцу меттехь аса первый гӀаж дӀа а йоьхна, хӀара меттиг са а юкъа дуьйхьна, тахана вайн цунах хуьлуш хьагуш цхьа а хийцам ца хилча, суна беза и хийцам тӀехь дуьйхьна. Ткъа тахана аса дуьйхьна сайна хаьржам бина оцу тӀехь, аса цигахь и билгал а боккхур бу, сан санна болчара а боккхур бу. Цул тӀаьхьа и санна и хаьржам болуш болу нах ара а болуш бичахьана и хийцам хир бу, иншааллахӀ, дуй. ХӀунда аьлча Дала, аса юха а тӀаккха боху, ша къоман юкъара хьал хуьйцуш вац, цу къомо шен хьал ша хийцалц аьлла, тӀаккха муьлхха а дуьйхьна, болам дӀаболучу хенахь, дукха нах болош а ца хилла, гӀарчӀ яьлла шен ойла а йолуш болу, 10 бен вацахь, 20 бен вацахь, саг дӀагӀоьрти дуьйхьна, и нахана го и саг дӀагӀоьрти, тӀаккха Дала хӀорш цхьа дан гӀерташ ма бу, хӀорш бакъо лелаш ма бу олий, кхиберш хьабо, кхиберш хьабо дуьйхьна. И тӀаьхьара чекхволуш аьлла лаьа суна кхин а и хьалхаволуш волу саг хӀокху къоман юкъахь муха хила везаш ву аьлча, Ӏилманца а хила везаш ву дуьйхьна. Ӏилма, кхетам вуй тахана, дуьненан юкъахь лелаш долу хӀуманна, политиках дуьйхьна. Непростой саг дуьйхьна. Масала, со хьалха а ваьлла, суна хьан тӀехь хӀотта ас бахарх дуьйхьна. Цунах хӀуъа хир дац, ас боху, бусулба дин Ӏамош, там, Ӏарбо мотт Ӏамош, кхин Ӏамош дика ду лаьлла суна. Дуьненан юкъара лелаш долу хиламаш, политикех, кхечуннах ца кӀоргера кхетам бацахь а дуьйхьна, хьакъ вац цигахь дуй. Ткъа со ву бахарх, со хуьлуш вац иза. Цундела и Ӏилманца дуьйхьна хила везаш ву и саг, Ӏилманца. ТӀаккха цу хӀуманна а дуьйхьна, суна, сайна, ас оцу хӀуманах гуш ву и стаг дуьйхьна. Ас иза цигахь билгал а боккхур ду, Дала мукъ лахь дуй. И ду-кх цигахь дай. Иштта со оцу хӀуманна тӀехь цигахь болу и цхьаъ бен вацахь а, Дала аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьо цхьаъ бен вацахь а, Делан новкъа хета аьлла. Хьо цхьаъ бен вацахь а, да. وحرض المؤمنين. Муъмин нахана уьш побуждать де. КхидӀа Дала дуьйхьна цу хӀуманна цхьа стом ло. ТӀаккха иштта Дала мукъ лахь вай цигахь хьалгулвелла ша хӀума дийр ду аьлла хеташ волу саг вуй хьа а веана, ша хӀума Далахь цигахь хӀума хилахь бен дац хӀума, и оьшу а вац цигахь хӀума, бакъдерг дийцахь дуй. Пассивный саг цига просто хьа а веана, оьшу а ма вац дуьйхьна. Цо хӀун до цига веана? Цо кхана Ӏуьйранна кхин хӀума деш ца хилла дац. ТӀаккха тахана ас хӀоккхул цхьана хенахь хӀума дина, кхин дина, важа дина бохуш берш тахана, алхьамдулиллахӀ, дӀадаьлла, дӀа ма даьллий дуьйхьна. Барт хаттам хьан тептарам хьо сах чуьра хьалаозадалла, дӀаяздеш, дӀадоьдуш ма дай дуьйхьна. الأعمال بخواتيمها ма аьллий пайхамар, алейхиссалам. То есть хьан Ӏамалш, хьан тӀаьххьарлера Ӏамал цӀена юсучу ма аьлла дуьйхьна. Саг дуьйхьна, Делахь ма дукха Ӏамалш йина боху саго ялсамани чу кхаччалц тӀаьххьара цхьа Ӏамал хьалха а яьлла, декъаза вийр ву ма аьллий пайхамар, алейхиссалам, дуй. Ткъа тахана со цхьана хенахь хилла, ас цхьана хенахь лелийна бохуш дерг дан а дац. До конца хьо са чуьра хьаладаккхалц дуьйхьна, хьо чекхваьлла вац дуьйхьна. Имам Ахьмада иштта аьлла, шен са хьаладаллалц. ХӀан-хӀа, хӀинца а олуш хилла цо шен. ТӀаккха кӀант дуьйхьна, и хӀунда олу ахь аьлча, шена когашка хиъна иблис ду, имам Ахьмад, со эший ахь бохуш. Ша, хӀан-хӀа, шен са хӀинца а Делан, ша Делан новкъахь а волуш, ша са хӀинца а, ша хаьдда вац кху синах дуьйхьна. ХӀинца а ца эшийна ша аьлла цо, дуй. Цундела и иблис, и шадерг вай хьал вайн гуш ма ду тахана, хьан къамелаш ца дича, практически, хьажа вай инзаре, тиша, чолхе, дийцина ца валло, массара дуьйцуш ду уьш дуьйхьна, хийла волчу оцу ненан бӀаьрга хиш, хӀинца а лекъна ма дац, вай йижаршин маьхьарий хӀинца а сойцу ма бац дуьйхьна, вай дайшин узамаш хӀинца а цец бац, вай чохь бохкуш болу пожизненно тоьхна, кхин тоьхна, кхин тоьхна вежарий, церан бала хӀинца а сецна ма бац вай. Вай тахана дуьйхьна и хӀумаш, чекхдаха дезаш хӀумаш ма ду уьш, дӀадаха дезаш хӀумаш. ТӀаккха 20 шо а даьлла, хӀокху арахь сов юха яла олу ас. Хийцалуш хӀума а ду, шуна гӀуллакх ца хуьлу дуьйхьна. Цундела и гӀуллакх ша дийр а ма дара, шена дуй хьуна иштта чекхвала веза аьлла хета а ма хета бохуш верг байна, цига ван оьшуш а дац аьлла хета суна. И санна вогӀий цига, уьш кхоъ байна вацахь, уьш 10 байна вацахь, и жамаӀат ю-кх иза. И шеко яц цу тӀехь, АллахӀ Дала, и 10 байна вацахь, цхьа а шеко йоцуш, хийла бусулба нехан вуьшта исторехь, хӀокху Муслимс ма-аллара, Дала аятехь боху: «كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله». Мел ю и кӀезиг тобанаш, яккхий тобанаш Делан лаамца эшийна дуй. Мел ду и исторехь 300 саг эзарнаш хьалха а ваьлла, уьш эшийна а дуй хьуна. Мел бу уьш дуй хьуна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сиратехь дуй хьуна, Муътахь, кхечанхьа, кхечанхьа хилла долу и битталш Бадрехь, кхин мел ю уьш, уьш вайн шадерг хууш ду. Уьш ца хилча а, кхин хӀумма а ца хилча а, вай тӀаьхьарлера исторехь, вай Нохчийчохь, вай къонахаш дуй хьуна, 20 саг, 30 саг, Шамил, кхиберш хьалха а болий, дӀа а боьлхий дуй хьуна, Будённовск кхаччалц цу дуй хьуна, и церан спецназ охьа а кхочуш, Первомайский, Салман Радуева, уьш бахана хилла йолу историш кӀезиг ю вайн уьш, да? Я хӀокху тӀаьхьарлера заман чохь дуй хьуна, вай къонахий дуй хьуна, цхьаъ байна, шиъ байна вацахь, ара а волий, теттина дуй хьуна, нахе кхоъ балош дуй хьуна, лел. Хьо Делан новкъа тӀехь а волуш, хьо нийса а волуш, хьо хилчахь Дала хьуна гӀо луш ду, цундела цхьа хӀума дендеш вовшах а кхаьчна, цара шайн юккъехь дуй хьуна, хӀокху сагана вай реза а ду, хӀокху саго бохург вай дийр ду, хӀокху нахана вай до конца чекх а дойр ду аьлла, цхьа хьекъал долуш, кхетам болуш саг вай хьалха тесчахьана, суна и тоьаш ду аьлла боху ас сайна хьалаьцна, да? Со цунна юххе а хӀоттийна, дӀаваха кийча ву со, Дала мукъ лахь, да, сайна Дала делла долу доьдам и цӀийнан дуй, мел ду, валлаху аӀлам, ду, суна цхьа а кхана хӀун хир дуй. Иштта и дукха дас деха дийцинехь къинтӀера ду, АллахӀ Дала вайна нийсо нийса а гайтина, тӀаьхьадазар войла вайна, харцдерг харц а гайтина, гена догар войла. Аллаху аӀлам. Кхин цхьа вистхуьлий? ДӀалоха, дӀалоха. И Анзор, хьажийша, хӀара хӀокху технические неполадки аьлла язам йина ас. Срываться деш, Шамиль. Интернет бехк буй те, срывается бохуш, хабарш ду кхуза язъеш. Ша хьале. Идёт там, и? Там и бе яц, я чё ждал. ХӀара вайн запись ма ю, прямой. ЛадоьгӀуш берш бац, уьш бу сагатдеш. Амин. Амин. Хьо къонах ву хьуна, иштта тоьшалла дала хьо хиллехь ду хьуна, Дела реза хила. Дала некъ тобойла. Хьовсийша, вежарий, хӀинца хаттарш делахь, вай ладугӀур ду шуна, жоьпаш лур ду, хӀара хан вайн цхьана хан елла ма юй вайна чоь ду хьуна, вай лаьцна ю хӀара. ТӀаккха чекхъяьлла, цхьа вай хӀинца дуьйна ойла ца яхьа, тахана чекхдала дис мегаш цхьа документ ду. ХӀунда хӀокху пресс-конференци суна ца хаьа, меморандум аьлла, Ӏимран, с подачи Ӏимрана меморандум аьлла вай кхунна, резолюци, митингехь хуьлу. Вайн бен дац коьртаниг тахана вай хӀоттош долу документ ду хӀара. ХӀокху тӀехь билгалдаьккхина. Юй, хьаялахь сайн дӀа. Хьажал, Ӏимран дӀавахана, сиха вара иза, хӀунда аьлча генара веана ву. Цо билгал Ӏимран шега юьртахь яздина цхьа кехат ду кхуза дитина тхуна. Со гулдеш иза хьакхар ду иза. Цо дитина моьттуш ву со и кехат. Цунна цо билгалдаьккхинарг суна дагадогӀу. Красный, ха? И ду-кх, хьажал, кхоалгӀа пунктехь повестка съезда, дата и место билгалъяккха бац. Ну, дата и место вай тахана билгал ца яккхо, хӀунда аьлча кечам мел ца вайн, повестка съезда ду хьуна. А повестка съезда хӀун ю, концепция эр ду вай съезда, и опубликовать, или цхьа документ опубликовать дан дезар ду-кх вай съезд тӀеяьлла вай муха го. Но меттехь третьим пунктом, ши пункт йийшира шуна вай, пауза дӀасакъастийна ду хьуна. КхоалгӀа пункт тӀе а яздина, хӀара меморандум тӀелаца кийча дуй, уггар хьалха и билгалдоккхур ду вай, цкъа иза кхоалгӀа пункт тӀе а яздина, хьайоьшу хӀара меморандум. Дика дуй? ТӀаккха шу реза ду, аша куьйгаш язйичахьа, вай таханара хилла барт хуьлу, кхидӀа хаттарш делахь, вай хан дӀаяллалц паргӀат хаттарш деш, жоьпаш луш Ӏайша ю вай. Ас иза тӀеязйина хьадоьшу. Меморандум хӀокху чохь и куьг таӀийна, цхьа хӀуманна обязывать Цхьа хӀуманна обязывать ца во цо иза, иза хӀун ду тахана ша реза вахь куьг таӀош ду цо, цул тӀаьхьа цо цигахь дан дезаш хӀума дац, цундела шуна билгалдаьккхина хӀун ду, сацам бина аьлла, тоьшалла хӀума чу кхин цо, цхьа хӀуманна обязывать веш вац иза, ас кхин цкъа йоьшу хьовшал, оьрсийн маттахь ю хӀара, ладогӀалаш вежарий. Меморандум, принятый на пресс-конференции 26 июня 2022 года в городе Страсбург. Участники конференции из нескольких европейских стран, кху чохь масийтта пачхьалкхера вай ма-хаъара хьабаьхкина нах бу, в количестве 90 человек решили, и сацам бу решили. Первое. Создать организационный комитет национального съезда. Второе. Провести ряд подобных встреч в разных городах Европы с разъяснением чеченской общественности задачи и целей съезда. Третье. Определить повестку съезда. Всё, кхо пункт бен кхин яц шуна. Шайн лаахь хӀинца кхин тӀетоха йиш ю шайн лаахь, цхьаъ-шиъ, кхин йоккха дикара яц хӀара, кхин пункт. Пока кхоъ ю, оцу пункташна шу реза делахь, аша куьйгаш а дина, хӀума дийр ду вай, тӀетоха хӀума ду алахь, вай куьйгаш айдалле ду, са ду тӀетоха алий цхьаъ вист ду. Да, цхьаъ тӀаккха вай куьйгаш а дина, хӀара кхаа пунктаца йолу меморандум тӀе а лоцуш, куьйгаш язйор ду вай. Кхин цхьа хӀума ала тӀаккха. И оргкомитет юй? Цу юккъе дон шен луъург кхин ван йиш ю яц дон, иза дӀаала цигахь. Иза вай хабарехь аьллера, тӀаккха шу лаахь пункт юкъа йиш ю вай иза. Желающие вступить в оргкомитет до проведения съезда в любой момент могут вступить, аьлла. Четвёртым пунктом могут заявить о желании вступить в него. То есть пункт указать йиш ю вай, шу лаахь. Но вай тахана хьахадина ду иза, хӀокху зал чохь съездехь лууш верг, кхуза дӀасавалийта тӀе а веана, ала аьлла, и определить дийр ду, вай цкъачунна вай хӀун дара, президиуме Ӏаш Ӏимран вара, Махьмуд Бибулатов вай хьахийна вара, хьо реза ма ву Махьмуд, Махьмуд вай вевзаш стаг ву. Сайд Ахьмад, со, Анзор, тхо пхи стаг ву билгалваьккхина оргкомитетан. Шу реза дуй оцу пхи стагах волу, оцу нахах тешам лой аша оргкомитетте, и съезд гулор йолуш, ца лахь, хӀокху стагана хӀинца шу ала бакъо ю, хӀокху стагах тхо тешам луш дац, оцу оргкомитет юкъара стаг дӀаваккха ала йиш ю шу хӀинца таханехь дона. Шаьш реза делахь, куьйгаш айде цхьаьна. Ас юха кхетадо хьуна, амма хӀокхара куьйгаш айде делахь, цхьаьна а вайн бен дац, вай муьлхха цхьаъ а вайн веза ву вайна. ХӀара оргкомитет хӀун ю хаьий хьуна, и кхана ян йолу съезд яц, оцу съездан кечам бан, цхьа болх бан беза цхьа наха дона, цхьа меттиг билгалъяккха а еза, цу меттигехь дона, нах тӀелаца меттиг кечъян а еза. Доцца аьлча, къоман гулам бу, оцу гуламе нахана хьабаха аьтту беш йолу комитет ю иза дона. Цара кхин хӀума дац цигахь, цара оцу съездана бух кечбо-кх цара дона. Кечам беш ю иза, и юкъе. Кхин цигахь цхьа Ӏедал дац, и дарж дац, иза баццан къахьегам бу-кх и нахана. Цара нахе кхайкха а деза, нахе баха а деза, нахана сагатда а деза цара. Наха шайга хьааьлларг кхечу нахе дӀадовзийта а деза цара. Юкъалелар ду, эр ду-кх вай. Оцу съездан кечаман юкъалелаш болу нах бу-кх уьш, доцца аьлча. Оцу хӀуманна хӀокхо и Махьмуди, дӀавахана Ӏимрани пхиъ ву цкъачунна билгалваьлла, тӀеэшахь, хӀара веза тхуна цу юкъахь аьлла. Ас, масала, Муслим хьахийра, реза волахь дона. ХӀара цӀе муха яккха еза суна ца хаьа, Абу Бакар реза волахь, иза цу юкъе вохуьйтур вай, тӀаккха суна кхин ца хаьа, Якъуб ву кху чохь дона, вистхуьлуш Ӏаш дона, Якъуб хьайн лело могушаллица карадер делахь дона, ас, масала, хьо цига билгалвоккхур вара. Хир ву йо? ТӀаккха хьажал, Якъуб ву шуна делахь дона. Абу Бакар, хьо вуй реза цу? Абу Бакар реза ву шуна. Кхин мила ву? Сара. Тамерлан. Мила бахарш ду? Вуй, хьа, реза вуй Тамерлан, а? Муслим, хьо реза вуй? Кхано тӀе валий, хьа? ХӀа? ХӀа? И пункт ас хӀинца ши прописать йина, юха яьлча, хӀинца хьайоьшур ю шуна, ши пункт и прописать йина, ас хьайоьшур ю. ТӀаккха хьо реза варий сан ваша цу юкъе ван? А, цӀе ца йоккху ас дона. Вац, вац и. Делахь кхин мила ву, хьо суна дика хир вара аьлла хета хьуна цу юкъе, ас хьан цӀе ца йоккху. Хьо жима стаг ву, чӀарх аьлла ву, кхаъ дер дара ахь дона, болх бан а реза, суна дика хетара хьо ахь. Ахьа хьайн пурба дечахь со реза ву, ас хьо ас комитете юкъа вахийтар вара. Реза вуй хьо? ТӀаккха делахь, хьовсал, шуна вевзаш ву иза, хьан цӀе яьккхина пурба дуй? Хьан Хьамзат ву шуна, жима стаг ву шуна. Иза а вай дӀа юкъавазо шуна догӀу. ХӀа, и бара. Суна хаьа хьал, ас цунна хаьттира вай хьо. Могу хӀокху хьал боху кхин хӀума дац чу могушалле бен, вуьшта хӀуманах озалуш, и озор волуш стаг вац чу, ваша, могушалла хьал дика дац. Всё, ваьлла, да, ас хӀинца билгал яхьа цӀераш чу а язо, ша меморандум чекхдоккху шуна, аша шуна кхин къамел дайша даккха. Хаттар дац. Ручка гучу. Анзор. Хийца. Очень. Шамиль, ручка хьая, да, я. Киста. Алло, хьая, я. Ша дӀа ма яхар, хьая. Шамиль, вистхила. ХӀара меморандум реза хилар ду, ваш отдельно. А? Отсюда хочу. Так, определить повестку, определить и опубликовать повестку съезда. Нахи. Заполнять массара деза ду, реза петиция. Кехат массара язо еза шу, собар ца чекхдоккхуш, определить и опубликовать. Анзор, кехат шен дӀаволу, кхетта дӀавали вай. Иштта мегар ду, так, завершение вот. Все те, которых волнует судьба своего народа чеченского и стоит на пути независимости, али билггал. Им не то, что иштта, не народный съезд, а вот, народный съезд, да, вот, ну, я понял. Кого интересует, цхьа болчеран, кхузахь болчеран. Всё, мегар, мегар. Амин, я Так, собар де, дӀадахча деш ду, меттиг кехат ду шуна. Цига куьг яздай, шу дӀадала гур ду шуна, сиха вега. Да, ну, иза вай просто, хоп, хӀара вуьйцу меморандум яц, цо реза бу, нах мара яц. Тоьшалла дан бен, хӀума да. ХӀара кехат хӀинца долуш, цхьа жима собаре хила ша, со доьшур ду шуна. ДӀаваха сиха вега, куьг язйина, дӀавахча ду. Шу Дала некъ тоба. Дера еза. Вай зӀене ду, дийцар. Со, вай дийцинчу ду, да. Вай меттиг хийца там бу, Женеве дахка йиш яц. Вай меттиг хийца, хӀинца билгалъяьлла, цӀа чунаш хьахийна ву вай. ГӀо лела меттиг билгалйоккхур ву. Мегий шу гӀо, Дала некъ тоба. Дика ду. Ва алейкум ассалам. Дала некъ тоба шу. Дела реза хуьлда. Вай зӀенехь хилийта ду, обязательно хьа дуьйцуш. Вай съездечнехь мукъа денош хьа еш. Я праздничный, я выходной. Всё, да. Вай барт ца хуьлуш берш, шарӀе царна хӀинца аьлла вай. ШарӀе ца. ХӀа, уьш Ӏедалш ду. Вай Ӏедал бусалба бац. Вай Делах туьйруш бац. Валлахь, бусалба ма бу уьш, Делах туьйруш ма бу уьш. Вай тӀаккха цу Дала болчун тӀе гӀо ма ду. Сайна музей къамел дагадо шена, барт бар уггар атта хӀума ду моьттар, халнага мостагӀчуьнга мохк баккхар. Уггар халнага хиллера и барт бар. Вай Дала болчун тӀе вай леладеш дерг эрна хир. И уггар халнага хилла барт. Иштта и хала дацахьара, Дела реза хуьлда, иштта хала дацахьара, шу гу ду, шу хьийзор ма дацара. Тахана соьга хаьттича, сомнение муха ю? Сан Дала бохучун тӀе вогӀуш верг ву я, дӀагулла а даьлла, дӀабахьа. Иштта ца болехь, и ца бохуш, вай ахьа вай де хилла дӀаюьйцуш. Дуккха хан дӀайоьлла кхин гӀура. Кхин гӀура и вайн тӀаьхье хьалха, и вайн тӀаьхье вай основание цхьа, фундамент ца болехь, вай. Нийса. Эн долуш ду вай. Нийса ду со уьш. Цунах дац, Дала бохучун тӀехь и сутуш вай воцург ву, и ша волчу шен вита-вита, и Дала бохучун, и шарӀо боху вай, Ӏеламнах муха дешна. Хьалха со волуш, ахь хьо цхьа аз ду хьо, цхьа адам, цхьа са ду хьо. Иштта адамаш эзарна, эзар гула дела. Иштта ахь бохург дӀаолий, тӀаккха вала меттан бац цхьанний дела. Со любое время сан юкъа дӀахьо. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Дала некъ лохуьйла. ХӀун ду? Мелур волуш вац, кехат чекхдаьккхина, чекхдаьлла вариант дӀа а еш. ХӀунда дай вай ду? Узи, хӀан мегаш ду? ХӀун да? ЦӀандро ваша. А, со вогӀур вац, да, мегаш ду. Да, да. Гас, хьаза ват еш. Чекхдаьккхина сан, Муса. Разбирать я чё? Яц, яц. А? А, хьаэца, хьаега, хьаэца. А, сабля, шиъ юьхь хьамо. ХӀа, цхьаъ хьаэца, шолгӀаниг суна йигира до. Со цхьаъ нехниг, собар де, шама шинниг дӀаяхьа. Дела, хьаюхуш. Хьаег хьаэца, хьайоцург хьаэца. Анзор, дӀаяларде? ДӀалуа. Хьаэца вала. Бекшни. Кхузахь ма ву? Германия. Германия. Собар де. А, диздаг де, девла. Вала гамма гина со, има диздаг гина со, шо, шо. Вай, ну, Шамхана ма ю шо номер шу? И? Собар де, хьо хьаязде. Если Германия тоже перевод я вешала, да, вешала, перевод вешала, ву со, Берлинехь ву я мичахь ву? А, Дортмунд юкъа. Дортмунд, ву гуттар чӀогӀа вешала. Собар де. Собар де, хьажа хьо чу, хешла, да, дӀаязде ай. Дика ма ю хьан номер. Добавить. Имя. Всё. Дела реза хуьлда. Шу да, куьйга шаьзир еш? Язи, шу Дала некъ тобу, да, зайна хир ду. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Next. Дела реза хуьлда шу, Дала некъ тобу, Дала некъ тобу.